Tali Dingside News nangkelangdun don akorte ingjir don aphanta kardom pipajir-iklo, kardom. Non neli kedo ladak Meghalaya a-state along Mawsynram pu adim arve kejangnei pu adim alongsi neli kedo. Lasi non nelitum Tali Dingside News pen nanglitum aphan rat jasemet laso news channel along nangkelangdun don aphan neli kepachini kangtung ke lahenlo. Pirthe adang angbong pen arve kejangnei adim pulotangte ilitum kitap along ta porhi longbom, lake adim kaprek lapen along kaprek kalilo don atum. Ilitum North East India angbong pen Meghalaya state along Mawsynram pu adimsi dolo. Lasi Mawsynram along arve kejangpik adim, lasi ilitum pirthe adang pen ladak henlo arve kejangnei adim pusi ilitum arjuponlong lapen chiniponlong. Bonseta nanglitum aphan dak pen neli kepachini ke lahenlo jo. Ladak henlo non neli kedo adim ke jo lapu ke nahok apirthe ta checharchepinlo. Ladak ke arve pusita ilitum alom Karbi Anglong alom arve kejang ason kali, arve jangset amatsi ekdom kecham keche nahok ta le un-e, damthe un-e, chedam chevang anta chamset inghan lapu adim kali. Bonseta ladak ke krengphun krengdang seta arve kejangpik pu adim ke lahenlo jo, non ladak ke apun sir di ilitum alam pen pudam ahun melan aja si ekdom klo hetlo nahok ta monit atum checharchepinlo. Dak ke nangli kai yangsop arni vangle nangli chonghong seta arni atur ke theklonglelo don atum jo. Asi ning pen mamatsi ingting thirlo, up thirlo. Seta bap abi sita la-an kelir seng dak kali jo, la ja ke jo, lahai theklonglo ke di, lapu kreng-ang ta do jo, nane dovai ke-ap nangnak sita kalilo. Di botor lo, bare ningkreng apotsi lason kecheplangdunlo, bare khau lote ansose pulo ladak atum pen nangkachethanpon ke. Seta jo non lapu nanglitum theklonglo. Lake apirthe pen mamatsi ingting thirlo jo. Oh, pirthe checharchelo, aphrang kopisi kedo mata checharchelo, lapu-anlo jo. Lahenlo. Lasi isi kopai keme, nanglitum kadokave aphan Tali Dingside News pen lapuson abirta nangvanpilong apot, lasi nanglitum laso abirta lang-ikra chini-iktha, lapen nanglitum jasemet Google along lapen kaprek kaprek along pen charlitha, langtha, nanglitum Mawsynram ke kopilo, ko-an arve janglo pu nanglitum kadokave ta chinitha. Lasi neli alomso apor kelong ahut nanglitum aphan paklangponlo jo. O, apirthe pen don atum jo. Do, la current ari do seta ho pan ke jo, la neli dunghet lo pan ke checharchepinlo, nahok ta klangklelo, ladak henlo Mawsynram pirthe adang angbong pen arve kejangnei. Langdamlo pulotangte 11,872 millimeter per year an arve kejang adim ladak henlo. Lasi nanglitum aphan kadokave aphan nangpachiniponlong lapen nangpaklangponlong apot neli ning arongpiklo. Oh, Tali Dingside News nanglangdun an aphan ta neli choro parpiklo. Nanglitum ahirjume nangkepidunbom lapen nanglitum nangkelangdunbom apot ining kerung pen ajok neli prekjak abirta nanglitum aphan nangvanpilong apot dak henlo don atum. Lang-iktha. Ingsampik. Ha, ingsampik dak ke lahenlo.